Hello, tuni Kuki Channel vejouse nabonchauvin lemna hiuvin, tuni a hi Kuki hi koi ho ham ti hi neocha houlimna hin sei utin, mi tampi hi ihet val jeh u ham, ahilouleh ihet lou jeh u ham, hichea hi iboi gam tauvin, hijeh a chu tuni a hi neokhat iga geldoh thah kit theina diuva hiche topic mangcha houlimna ihin nei diu ahin, Kuki hi koi ho ham, ipi dinga apom loi, apom lou loi, tuni chan geiya hi kium jing nalai ham ti hi neokhat hin sei u hitin, hiche topic masanga chu neocha kasei be nom chu ahileh, tulai tah a hi ajat jat social media a hi ihin the jiuvin, hiche ho hi ahithei ahileh ngatau hite. YouTube channel hihen, ahilouleh WhatsApp hihen, Facebook hihen, Twitter, X ho hijongleh, hiche mun ho a hi eiho le eiho kijohna ho hi ahung hathan lheh jengin, phat masa video a jong chu kana sei tan, a proof ima umlou ahi. Hiche MLA thum inei ho hin, hiche abol mong mong uvin, Meitei ho toh akijop mong e ti hi a proof umlou ahi. Achat thei nailou, ahilouleh Meitei in hajep a ajep nunga, hiche tobang tohgon um ho hi deimo umtah khat chu ahi nai. Ahinla, aman jong hiche tobang abol ding hi tahsan um nailou ahin, hijeh a chu kanam mite ho, hiche ho hi eimi sunga politics a kichem ho lunggel ahin, hijeh a chu mipi hon hiche ho hi ilimsah lou diuvin kadeisah in, hiche ho ilimsah laiseuva hi ei le ei kikah a kinahna ding, kiboina ding sem ho hi ichan ham khat a kipahna anei jiuvin, hijeh a chu ahithei ahileh hiche ho hi ngau hite ti hi kaseidoh nomin, tuni a jong hi eiho hin isei jing uvin, Hmar apang poi, ahilouleh Paite apang poi, Vaiphei apang poi, Thadou apang poi ti a hi Kuki nomlou loi tampi ingoh jiuvin. Ahinla kiboina ho hi gaveuvin, tuni a jong chu imu diu ahi. Operation abolna hova jong chu koiham thal gachudoh a, ahilouleh koiham front line a pang ho chu Hmar ho ahi. Kuki ho kipang soh kei ahi. Vaiphei jong pang ahi, Paite jong pang ahi, Thadou jong pang ahi, kipang soh kei ahin. Ahinla kasei ma banga chu eiho nam sunga lamkai kahi tia, ama le ama lamkai kitungdoh a, ama alen pen hinom ho hin tuni chan geiya hi inam sung uva hi politics abol jing uvin, hijeh a chu ahithei ahileh hiche ho hi ilimsah lou diu ahi ti hi kanam mite ho kahin tep nom ahin, ahileh Kuki hi koi ho ham ti hi neocha hi gasei leu hen. Kuki hi masanga chu hiche Manipur sunga Kacha Naga ho ahin, Meitei ho ahin, amaho tilouva thinglhang mi adang ho jouse hi Kuki ihiuvin. Hichea hi koima confuse iche louna diuva kahin velsei ahin, mi tampi chun, abula patna hin seiyin, ahilouva ahileh, British khanga patna Kuki iti hung kondoh a, ahilouleh Kuki iti hung kipat ham ti ho hi, hin sei dinga jong natahsan mai thei u ahin, hiche ho hi kahin sei lou ding ahi, hiche ho hi sei uva ahileh phat sotpi lut ding ahin, koi tobang ahenom hon asei tampi aumin, ahilouva ahileh lekhabu tampi jong kisodoh ahitan, Kuki hi koi koi ham ti hi kijih soh kei ahin, isongphuna ho jong chu imu diu ahi. 100 years ahung lhin jouva, Kuki Anglo War 100 years ahung lhinna a, song kiphuna a jong khu, Kuki sunga hi tribe ijat um am ti, song kiphuna ho jong um ahin, hiche ho a kona jong khu imu thei u ahin, hijeh a chu Kuki history hi abona kahin sei lou ding ahi, ahinla tuni a hi Kuki hi koi koi ihiuva, ipi bola apom loi, apom lou loi i um ham ti joh hi, hin focus u tin, hiche lang joh hi, i hetthem na diuvin hin sei u hitin. Kuki hi Meitei hilou ho, Kacha Naga a umlou ho jouse hi Kuki ihiuve. Tuni a jong hi alangkhat a chu nalung anop louva, Kuki nathasit mong mong ahile, henge Kuki a kona Meitei jong na join thei, ahilouleh Kacha Naga jong na join thei ahi. Ahinla na join lou laisea, Hiche teni lah a chu najao lou laise a chu Kuki nahi, adang mong mong hi, adang um thei lou ahi. Hijeh a chu ahithei ahile, hiche ihet them diu, ilungthim a ikikoi diu, ilunggel uva hi, hiche hi isuhmil lou diu ahi ti hi kaseidoh nom in, tunia Meitei ho toh ikiboi tauvin. Meitei ho toh ikiboina sung uva hi, Meitei hon alhasoh ho, ahilouleh adonlou ho hi, Kacha Naga ho tilouva hi, adang jouse hi, Kuki ahi tia hi, ibolchah jeng u ahin, ahinla eiho le eiho kikah a hi, kikhenna um ji ahin, hiche hi ihet them lou jeh u ahi ti jong hi kaseidoh nom in, chule 1997 lah a ikiboi jeh uva jong hi, ichan ham khat um ahin, hiche thilsoh ho hi gavel sei kit leu hen, eiho le eiho kikah a kinahna ahilouleh, kivetdan ho pungbep ding ahin, hijeh a chu kasei nom lou ahin, ihet them ding pen u chu koi ho hi Kuki ham iti ahile, Naga hilou, Kacha Naga ho hilou, aban le Meitei hilou jouse hi Kuki ihiuve ti chu a point khatna isei thei u ahin, hiche i topic u aban ihin jop masang uvin neokhat tunia Kuki chate a dinga pan hinla ho, nam sunga mi tomngai ho panlah dan ho gaveu hitin, amin ho toh gave suhsuh u hitin, phat masa a chu jani val akipang tai ti ahin, tunia hi a number kahung jaosah kha tapon, akiteng le hin jaosah jeng inge katin, jani hung kival suh ahitan, 250 lang hung kilhing nom ahitan, hichea panla ho hi gave leu chun, hiche laila a hi, ve leu chun nahet soh kei diu ahin, Gangte, Vaiphei, Thadou, Sitlhou, Khongsai ti abona kipang khom soh kei ahi, hiche tobang a kipang ahi. Ahinla eiho sunga politics bol ho hin ihin khen ji thu ahin, tuni chan geiya hi koima apang lou, hiche gal a hi aboi phalou i um pouve ti hi, kahin seidoh nom in, chule hichea pan hinla a, anei sunsun hin tohdoh a, ahilouleh aneilou hon jong mi henga ahin thum uva, apa ahin lah uva, hichea pan ahin lah jal uvin jong, amin cheh uva khat khat na hung kisei jou hih jongle, nachung cheh uvin kipah thu ahung kisei in, hichea pan hinla lah a hi Manglun Kuki ama hi ahung pang sang pen in tuni a dinga hi, tua video asem sung uva jong hi ahung thot loi jong tampi um nalai uvin, hichea min hung jao lou, update hung kibol nailou ho hi next video teng le hung kibol kit ding ahi ti jong chu kahin hetsah ahin, Manglun Kuki hi phat masa project a jong chu 5000 na pang ahin, tu chunga jong hi 5000 ahung pang toupeh kit nalai in, ama chunga hi adehset in kipah thu isei uvin, aban le hiche lang side na hi gave kit leu chun hichea jong hi mi tampin, apang lou, apang loi ti tampi isei uvin, ahinla hichea atoh tam pen K Tungnung jong hi gave uvin, hichea jong hi, ihet them jeng diu ahin. Ahung pung deu deu vin, 5000 chunga pang ho loi jong phat masa a chu mi thum mi li bep ahin, tua hi mi get lang ihung pha tauvin, kipa um lheh jengin, mabana jong nam sunga mi pontho kipedoh inam ngailu ho abana jong ihung pan be diuva jong avelin kahin tem kit in, koi tobang apang noma pang nailou hon hichea kona hi bank details abona kikoi ahin, account number ahin, IFSC code number ahin, min ahin, aban le phone number chan geiya jong hung kikoi ahin, hichea kona hi ipeh thei u ahin, India gamsunga um ho dinga abaina dehset kit chu ahile, hichea hi QR code ahung kikoi in, QR code hi scan bola jong hita chu peh jing thei ahin, dukan hoa thil iga cho a, aban le sum peh ding teng le QR code ihin peh uva, scan iga bola sum ipeh jing banga hoichea jong hi peh jing thei ahi ti hi kaseidoh nomin, chule hichea pan hinla ho jouse hi igam inam a dinga panla nahiuvin, ahithei ahile min ahung kijih theina dinga hi, napeh jou teng le screenshot hin bol uvin lang hiche number a hi nahin thot diu, hijat katoh in kamin hiche ahin, ken jong, hiche project a chu hijat hin kapang e ti hi, hichea hi ihin thot ji diuva jong avela kahin tep nom ahin, tunia jong hi ivet na hile Lamka langa, buffer zone lah ho hi nasatah in aboi in, CRPF ho jong hin state force ho toh kitho a hi lutna ding tohgon anei jing uvin, operation ho abol jing uve ti ho jong hi mu ahin. Hijeh a chu Gothol area jong hi anai anai ahin, Pangal ho toh hoitah a chengkhom tobang tah ma hi um uva, hiche lai lah a hi Meitei le Pangal hetkhen theina hi boi lheh jeng ji ahin, hijeh a chu amahon jong muvanlai kapoimo tauve, muvanlai a umlou va ahile chun hoilai a hung lut uva, hoilai a hi pansau ham ti hi ahet hah ti ahi jeh a chu tunia Kuki Channel family hon jong hichea hi project ihin nei u ahi ti chu, i project nei ho chungchanga iga hetthem na diu le inam igam a dinga pan ilah theina diuva neocha explain ihin bol thei ho hiche chan chu hintin, tuhin i topic uva lut kit u hitin, a point nina a hi gave leu hen, ipi bol a tribe dang ho Kuki hi nom lou ham ti hi mi tampin question inei u ahin, hijeh a chu tunia hi ipi bol a tunia Kuki a nom lou ho hi ipi lunggel anei u ham ti a hi mi tampi kilungdong gam ahitan, igenthei ihahsat lai uva imelma hon ithau jongle Kuki mina kithi ahin, Kuki nahi eitiu ahin, eiho hin Kuki kahipoi iti ahi jongle imelma hon itha tengle Kuki mina itha jiu ahin, hijeh a chu kanam mite ho ihetthem diu ahi. Hichea hi gave leu hen tua hi ipi bol a tribe dang ho hin Kuki apom thei lou ham ti hi ihet theina diuvin hin sei leu hen. A sub point ho igave leu chun thum kahin koi in, mun anei lou jeh u ahi. Na, mun anei lou jeh uva chu Kuki a alutna ding mun hi um thei ji lou ahi. Aban le mun ipeh kit lou u ahi. Anom lou ho jong hi tuni chan geiya hi mun ipeh lou u ahi. Ahung lutna ding lampi isempeh lou u ahi. Hijeh a chu hiche ho hi boi ahi. Aban le athumna pen a hi gave leu chun, ahi ding bang tah a dan isem lou jeh uva hi, hichea hi iloilut got nana vang uva hi amaho hung lutna ding lampi chu hoitah a isempeh lou jeh u, dan hoitah a isem lou jeh uva hi koima lut nom lou ahi ti hi, tunia hichea sub point a kahin koi ahin, ihetthem lou uva ahile ihetthem be na ding uvin neokhat gasei be kit leu hen. Mun anei lou ahi ti hi, mun anei lou jeh u ahi ti hi, mi khenkhat in ipi bol a mun anei da diu ham. Amaho jong Kuki ahi ti a hi isei mai thei u ahin. Ahile tunia hi Kuki Inpi kiti hi gave leu chun alamkai a hi koi koi pang am, ipi ham ti ho ngen hin lam kikai kit ahi. Amaho, hiche ipi ham kiti ho sese hi aluboh a kipang kit ahi. Alangkhat a chu hinge, ajat chom chom jong pang nante ahinla, amaho tribe sunga, tribe jat chom chom i um uvin Kuki sunga jong hi. Hiche tribe leader ho jouse hi Kuki Inpi a hi jaosoh kei u hinam, jaolou ahi. Hijeh a chu amaho hin pan alah thei lou ahi. Amaho tribe leader khat chu hiche sunga hi ijaosah lou uva ahile chun amaho hung lutna ding chu um thei lou ahi. Adehset in abailam thei pen a gasei leu hen. Kuki jaona ho, kiloikhomna ho hi gave uvin. Kuki Inpi ahin, KSO ahin, defense lang vang kahin sei lou ding ahi, defense lang chu ihetsau ahi. Hichea hi Kuki Inpi, KSO, Kuki Student Organization, KCC, Kuki Christian Church, KBC, Kuki Baptist Church. Hiche ho a igave leu chun, abona hi Kuki kiminvo ahi. Hichea jong Kuki jao, hichea jong Kuki jao, hichea jong Kuki jao, hichea jong Kuki jao ahi. Ahinla, hiche jaona ho a hi hoitah in gel uvin. Kuki iti uva ahile, tua hi ibonchauva Kuki ihiuve. Nan Naga, nan Manipuri, nan Meitei kiti ho jouse hi Kuki ihiuve itiu chu. Ahivanga chu hichea Kuki kiminvona ho a jao ho hi gave toh leu chun hithei lou ahi. Lampi ipeh lou ahi, mun ipeh lou ahi, hijeh a chu boi ahi. Tu chunga jong, KSO leader ijat ham khat kakihoupi tan. Ahinla amahon jong aseilhap ji ahepouvin. Hiche hi hoitah a isemphat u ngai ahi, dan a um ngai ahi. KSO akiti teng le Kuki student ati le Kuki chun ahop chu alet na len chu ipi ham ti ho Thadou ho bou hi kit lou ahi. Hmar in jong apoh thei, Paite in jong apoh thei, Vaiphei in jong apoh thei. Akoima jouse chun ipoh thei u ahi. Ahinla hichea hi mun ipeh lou ahi. Kuki a ikiminvo uva, ahivanga hichea hi ipi ham ti ho bouvin vai ihop ji teng ule, anam dang ho, ati le hen tribe dang ho hi hung lut nom ji lou ahi. Hijeh a chu kanam mite ho hiche igel phat u angaiyin, Kuki min a ikipoh tauva ahile chun, hichea Kuki sunga tribe um jousen mun anei angai. Hiche hi tunia iseidoh nom u ahi. Tribe jouse a, Kuki sunga tribe jouse hin hichea hi part ihin lah thei uva, mun ihin peh teng ule, hichea hi part ahin lah thei diu ahin. Tua hi Kuki neitum i um uva, Kuki a potdoh chom i um uva ahile chun, ibon uva Kuki ihi tia pengpeng jong leu hen, hichea hi ahahsatna khat um ahin, hou lang hitahtah, CSO lang hitahtah, ahilouleh defense lang hitahtah, hichea hi phat, mun ipeh lou jeh uva hi namdang ho kigol lut thei lou ahin, ahithei ahile hiche ho jong hi isemtoh u angai, dan hoitah isem u angai. Hiche dan isem lou uva, akhenkhat in Kuki ikitum neisah uva, akhenkhat Kuki a ikidalse uva ahile chun, Kuki sunga administration hi aitih laiya jong isemdoh lou diu ahi. Hiche hi administration hoitah a semdoh u ahi ti uva ahile, dan isemtup diu, Kuki kiloikhomna a um jouse ahi, Kuki tribe ho jouse chu, Kuki nam sunga tribe um jouse chu mun ipeh diu, phat ipeh diu, hichea ahung lut theina diu, anom lou ho jong ahung lut theina dinga hi lampi isempeh u angai ti hi tunia kahin seidoh nom ahin, hichea hi mun ipeh lou jeh uva chu tunia hi tribe dang ho hin Kuki kahi tapoi tia hi, ama hina a kona hi jamdoh ding agot jing u ahi. Tunia jong kasei kit ahi. Injou a kaga sei ma banga chu Kuki tribe sunga tribe dang ho jong hi mun danga jong lut thei kit nalai u ahi. Tua jong hi mi tampi Kuki tribe sunga tribe ijat ham khat hi Kacha Naga a lut tampi um ahitai. Maring ho ahin, ahilouva ahile tua hi Anal ho ahin, Lamkang ho ahin, hiche ho sese, Chiru ho ahin, hiche ho hi atamjo pi alutna ho, alutnau hi ipi jeh ham tile, amahon amun ho chu apeh u chu, Naga sunga kiloikhomna mun ho, munpi ho a chu amaho jong lamkai a koi teng ule, hiche lhaidoh thei lou ahin. Tunia hi eiho lamkai ho, KSO hitahtah ahilouleh Inpi ho hitahtah, hiche ho hi gave leu chun, mun neocha cha a kiloikhomna a, kihoulhahna kinei a, hichea hi leader a hung kitungdoh a, hung boi ji ahin. Tunia jong hi KSO keu kati poi. Kuki nam sunga tribe ijat ham khat sunga leader ho jong hi gave leu chun, aboi a boi um ahi. Avetsahnan tua hi Vaiphei ho gasei leng, ajeh chu kei jong Vaiphei khat kahi jeh a chu kahet chet ahi. Leader ho hi Vaiphei pumpin kilheng jong hi dih lou e. Ama area sunga neocha bou a kilheng doh a. Hichea chu leader khat chun, tua hi kei hiche kahite ati ahile, hichea chu amipi chun anop ada a, ajui jing tobanga hi um ahin, ahinla tunia jong hi VPC ho hi ga kive hen lang le mi tampi chun Zomi a um ahi ti mai thei u ahin. Ahinla tua hi Vaiphei mipi alamkai lou ho tampi hin tuni chan gei a hi Kuki kahiuve, Kuki ihiuve tia hi hoitah a pang, kipang a, alamkai a jong kipang a, hoilai hijongle part kila ahin. Hiche tobanga chu tribe dang ho jong hi um u ahi. Tribe dang sunga leader ho jong hi ama area sunga kihoukhomna ahilouleh election a hi hung dingdoh uva, nampi jousen a vote hi dih lou. Ama tribe sunga tribe jousen a vote jong hi dih lou ahi. Hiche ho a kona hi tunia boina sang tahtah ho hi hung lut ji ahin. Hiche ho jeh a hi Kuki nam sunga tribe neocha cha hon boina isem jina ho hi, hiche ho jeh hi ahin, ahithei ahile, hiche ho hi bol dau hitin, muntina Kuki jaona jouse a hi, Kuki tribe jousen part kala thei, hichea hi ken jong mun ong kanei ti diu, aban le, hichea ana kineisah hon jong, kei a sehseh ahipoi ti ho jong hi igeldoh angai ti hi kaseidoh nomin, hiche ho ibol lou laiseuva chu, eiho Kuki sunga hi boina hi um jing ding ahin. Tunia hi Kuki pomlou ho jong hi mun ipeh u angai. Mun ipeh teng ule anop ada a chu, ahin pom ding ahin. Mi khenkhat chu amun aneilou jeh ahilouleh, lamkai ahilou jeh a jong chu anol jong himaithei ahin. Hijeh a chu kanam mite ho ikigel phat u angaiyin. Kuki sunga election inei uva, ahilouleh, hiche tobanga kilhenna ho inei uva, Kuki nampi sunga vaihom ding khat kilhenna inei teng ule, Kuki sunga tribe ijat um am hiche ho jousen vote akheh ngai ahi. Tribe khat sehseh in vote akheh a, hichea chu Kuki mina vai ihom uva ahile vang chu kitohna hi hung um behseh lou ding, khat le khat kikah a, vaihopna hi hung hahsa ding ahi ti jong hi kaseidoh nomin, anina a hi ahile, Kuki tilou lampi dang inei pouve ti hi tunia kaseidoh nom kit in ahi. Hichea hi Kuki chaten tunia jong hi government a kona quota inei jong hi Kuki tilou hi quota dang ima kineilou ahi. Avetsahna dingin government employer ho, government news jat chom chom a jong khu hung kiso ji ahi. ST post hijat aongin, SC post hijat aongin, general post hijat aumin, OBC hijat aum e ti lah a khu. Kuki quota hijat aumin, Naga quota hijat aumin, Mizo quota hijat aumin, Meitei quota hijat aum e ahilouleh, OBC quota hijat aum e ti ho khu um ji ahin. Hichea jong hi government natohna a jong hi ilut gotna ahile chun Kuki tilou hi eiho hi kilut theilou ahi. Meitei ehsan ho hin tuni chan geiya hi Kuki ho refugee ahilouleh Kuki illegal migrant tia jong hi ingoh u ahin. Ahinla amahon tunia refugee iti ti vang uva hi sepai sung lah a jong khu veleu chun Meitei ho hi amaho quota a alut joulou jeh uva eiho quota kigu a ST mina lut jong hi tampi um u ahi. Refugee, refugee iti vang uva hi eiho quota a lut jong mi tampi um e, amaho joh hi refugee ahi kiti jongle kisei khel lou ding ahi. Hijeh a chu kanam mite hon ihet diu khat point thum kahin koi kit in, hiche point thumna a hi Kuki mina bou quota kinei ahi ti ahin, anina a hi ahile Kuki nom le deilou, na, nomlou, deilou, sum dei tampi kium. Hiche hi ipi jeh ham tile sum ingailut jeh uva chu mi tampi hi Kuki hi nomlou va, kei neocha hijongleng aluboh a pangleng ti bou a hi pan ilah uva, imelma ho toh ikikhut jop ji jeh uva hi, hiche ho thil ho hi hung sohdoh ji ahin, aban le Kuki land a na um laise a Kuki nahi. Kuki land kati chu tuni a pat a hi eiho hin Manipur a ka um tapouve, keiho hi Kuki chate kachenna gam u hi Kuki gam ahitai, Kuki land ahitai iti jeh uva chu hichea hi kahin sei ahin. Tua hi nang gamdang a na um a ahilouleh, Israel dunga settle nahi ta ahile vang chu, na nop nop kisah in akhoh poi, Kuki min tilouva quota danga jong nalut thei ahi. Ahinla Kuki gam sunga na um a, hiche mun sung hoa na um a, natohna ding hol jongle chun Kuki tilouva hi lampi dang umlou ahi, quota dang kineilou ahi. Hijeh a chu kanam mite ho ikhah phat u ahitai. Chule lamkai hon ihet diu khat chu tuni a hi ajao nomlou ho jong ijol ijol uva, panmun ipeh lou jong chu ahinai ahinla, hichea hi kineosah tah a thil bol bol phat ahi tapon, dan ho hi hoitah a semtup leu hen, kiletsah a, ahilouleh kiletsah a, ahung lut lou ho jong lutsahna dinga hi panlah da taute tina jong ahi dih poi. Ahinla ahung lut theina diuva chu eiho sunga dan hi hoitah a semtup leu hen, alut nom lou ho jouse jong tampi hung lut ding ahi. Ajeh chu dan ahung hoi a, kilolna hoitah ahung um tengle chun alut nom lou tampi hung um ding ahi. Tu chunga example a Bangladesh hi gave leu chun, alamkai kitup lou jeh a, agamsung hahsa ahin, a government jong ase tan. Hiche bana chu jan hi lah a news ho jong chu imu diu ahin, a in ho jong tuiyin achup in, apanpi ding jong umlou, amahon agenthei ahahsatna ho jong government a kona sum amuna diu ho jong, masanga chu, agenthei ahahsat tengle government in jong akithopi ahin, ahinla tua hi government aneilou phat uva chu athumna ding cha jong neitalou ahi. Hiche ho hi ivetna hile lamkai khat ahung kitoh louva ahile, ahung kitup louva, dan hoitah a follow ahung umlou tengle hin kihahsa ahi. Bangladesh boina jong chu adan u akhel lele uva, ahilouleh ahina tah a chu pang talouva, modified abol lele uva ahile hung boi ahin. Tu chunga jong hi eiho iboinau hi ipi ham tile, Kuki ihinau hoitah a idinpi lou jeh uva, achang le Kuki itiuva, Kuki Zo itiuva, achang le Zo United itiuva, Kuki Zo Council itiuva, hitia hi modified ihin bol lele uva ahile inam sung u hi hatah a hung boi ding ahi. Hijeh a chu adang ho isei angaipoi, Kuki bou a hi ium uva, Kuki hi hoitah a isuhhat uva ahile chun adang cheng jong hi hung lut ding ahi. Tunia hi Zomi kahi tin lang, Hmar kahi ti jongle chun, ajat chom chom sei jongle chun, hiche hoa kona hi quota ima namu lou ding ahi, Kuki ahilouva ahile imacha kimu theilou ahi. Ahuti ahile chun tunia hi Kuki kanom mong mong tapoi, kei Zomi mong mong kahi, ahilouleh kei, Hmar mong mong kahi tia isei uva ahile chun, Kuki chaten hoitah a dan isem uva, Kuki hi nomlou ho quota ipeh da jeng uva ahile, ipi bola hung lut da diu ham? Lampi aneilou tengle hung lut thotho ding ahi. Hijeh a chu kanam mite ho, thu hi eiho le eiho kikah a kisuhminsetna ding le khat le khat kioimo a, khat le khat kisuhmolpho ding ho hi ibol got lou diu ahi. Tu chunga jong MLA thum nasatah in ioimo uvin, ahinla approve hin pe thei koima ium pouvin, ahin post hon jong a number jeng cha jong apost ngam pouvin. Hiche hoa kona hi mipi puimang lele a, mipi tilset lele ding ahipoi ti hi, kaseidoh nomin. Ahithei ahile hiche ho sanga hi dan hi khauhtah a sem u hiten. Tunia Kuki nahi nomlou uva ahile, Kuki quota a kona koima najao theilou ding ahi ti hi gahna hoitah a inei diu. Hiche tengle chun koi chu Kuki ham, koi chu Naga ham, koi chu Meitei ham, kichehchatna hung um ding ahi. Kuki mina lut sese chu Kuki ihiuvin, Kuki min louva lut sese chu Kuki hilou jeng ding ahi. Ahinla tunia hi, hiche chu hilou, ipoimo phat le Kuki kimangcha a, ipoimo lou tengle inop nop kisei ho hi ahithei ahile kanam mite ho bol da taute. Lamkai hovin jong hoitah a dan hi sugah u hitin, dan hi hoitah a jui go leu hen, hichea hi phun phun louva ikitoh jeng diu ahi. MLA thum hon jong ichan ham khat na hijat hijat asei uve tia isei vang uva hi, tu chunga separate administration hin podoh jong hi Kuki MLA tia kiminvo mi 10 ho chun tunia hiche ithiltup mu le, idoi ho, itup ho hi amaho hin podoh ahi ti jong hi sumil da leu hen pha ahi. Ahinla eiho le eiho kikah a, MLA kitetna a, ana lhing jou lou ahilouva ahile, akitetpi pa ana jou lou hon lungthim phalou tah pan ilah uva, eima eina khenlha a, MLA ana kai ho suhminsetna ding teitei tohgon inei ho vang hi, dei aumpon, hijeh a chu ahithei ahile mipi hon jong hethem u hitin, eiho le eiho kikah a kinahna, kibouna ahilouva ahile, inampi johdoh ahi tia thu hung kisei aum tengle hoitah a khol u hitin, hiche hi koi in ahin seidoh ham? Koi pen in ahin patdoh a, i nam sunga kiboina ding, hiche tobang ho hung potdoh ham, ahin seipa hi hoitah in holdoh jou te. Huchi ahi teng le chun, ei le ei kikah a, kiboina thei ahilou le, propaganda ho hi koiman hin thethang talou ding, mipi ahung poise ding jong hi koima hung um talou ding ahi. Hijeh a chu ka nam mite ho dan hi i semphat u angaiyin, tuni a hi Meitei hilou, Kacha Naga ho hilou ho jouse hi Kuki ihi soh kei uve. Hiche Kuki tilouva hi lampi dang i nei pouve ti hi i lunggel uva kikoi soh kei leu hen, Kuki chu koi ho ham ti hi kicheh chan a hung um ding ahi. Tuni a hi kei hiche kahi in, keiho hiche kahi uve ti uva ahile, nangho min a chu quota na kimu diu hinam? Ahilou le nangho chu government recognize nahiu hinam? Na chena jouse a na kithol diu hinam? Kuki bei a na hin jou diu hinam ti hi, i kigel thah u angaiyin, ahithei ahile i hung kipatdohna, i hung kondohna, i hina hi hoitah a i pom angai ti hi tuni a hi, ka nam mi ho henga kahin seidoh nom ahin, eiho hin jamo i sei teng ule, jamo sei hi i them lheh jeng jiuvin, jamo ti chu thuphalou sei ho hi i them lheh jeng uvin. Tuni a hi Kuki chate ho hin pan hoitah a i lah uva, dan hoitah a i sem uva ahile chun, jamo sei hon jong neokhat i kitim thei diu, neokhat i kicontrol thei diu ahi ti hi ka seidoh nom in, jamo sei them, sei them tiuvin, jamo jong hi ahi ding dol tah a i hin sei teng le thilpha ahin, ahinla jahcha lou hel a i nop nop i hin khetdoh teng le, akhendoh pa dinga chu anop a nom ahin, ahinla angailha ho dinga vang hi anom poi ti hi ka seidoh nom in, tuni a jong hi Kuki hi ga gel leu chun, nanghon jong Kuki kahi ti hi na kihet na sasa uva na bol u ahi jeh a kijou lou na hiuvin. Ahithei ahile tuni a hi i hina ho hi, Kuki i hina pen hi hoitah a i pom diuvin ka nam mite ho ka hin tem nom in, min pha ati a, i hina khat na i um diu ahi, hiche na hi e ti a hoitah a i hil ahile, ajat jat sei sanga hi Kuki hi hoitah a i pom uva, thu jat chom chom sei a, mi ngaima ding ho hi i sei lou diuvin avelin ka hin tem kit in ahi. Tuni Kuki Channel ve jouse na chung uvin ka kipah in, na bonchauvin Pathen in phatthei na boh jing tauhen.